Abantu baminto abagusi bonsi esimwaika igaiga no muchyo Nyagaramande twaja ko Apollo yo mongino minto nao mina abana baye bonsi ne chigavana chionsi twa oyo twarengeledi no moneno ito Dr. Wycliffe Ambeso paranye chia person yeito ndoje nga twakolero omuyego oyo omongwana oyo otonyorire no oyo minto naende nkoma twakina naende koma twasoe tobo gavana obo yetindo chegendo ndate yabagusi gendo kanda batebinga twasiririo omonto omuya omonto omuororo omonto ran siasa yarenge siasa enyororo sana buna gavana asio toleamo naende bonsi mbacha gusiye karara tugutwe etimbu atiane ndate yabagusi otra sabere family naende totebie oyo minto nao miabo mokongu naende amanyengo bono boguma bwaito naende ne sabali yetu buna mwanya bantu usiga Tembe TV na ko batebia mbia mono ese TV mwaleta yeke gusi ndabatebi ngambia mono lakini otherwise pole naende pole abagusi ba mintesi mwaika tigasabere oyo minto Nyagaramage na Nyasaye esabali ya yo mwalimbia mono sana bueno igatimbu atino no moyo bugo tuma maiga Christmas onda boli abagusi bonse sibaye kabasabere omuchyo Nyagarama aya Christmas na ache naende ntutwale Christmas ende bali tole moyo mbia mono sana. Thank you. Asoko musiria magakorengo muororo naendo mutoereru naendo kolera abantu bagusi egasisa matuka mange yongo tabanga pole sana naende kara ayonsi abeire otawatabia family nga tokubasabera na kubabeke sama okanya sae elindanya ale kore mie familia na konya liberera ese chingakie chobokong ndibona barayi bakuru ese county ya Nyamira no tole amone familia ko nyebwatesia naende kobanga omoyegoyo torenga twaire mogaka ceremonia ayo moiso erengia ende amasikani ase rogongo rwansi rwagusi ngata bana pole sana.